Wel, dyma ni arddangosfa olaf cylch y defaid, sef y parade. Ac yma wrth ochr i mae yna fachgen ifanc sydd wedi cael sioe i'w ryfeddu, David Jones fron goi, Llanon y Bryswyth. Wel, siwr wyt ti erbyn hyn? Wedi blino'n lan? Blino, mae'n celebrato bach rhy grif i ffwr yn credu. Mae'r llais yn dweud ni? Ydy, sy'n lot ar ôl. Ond dweud wrthon ni, beth ydi ennill i gyd? Gysi female champion o lafas o ffoc, yn geffi'r mlaen i ennill y bryd champion. Wain, a ffroen fenyw mlaen ddo i gael yr Supreme New Lam. A wedyn gaff yr lafad Supreme Lowland. Arbennig o dda, yn dda. Diolch yn fawr. Ond ers faint wyt ti wedi dechrau gyda'r syffog? Sio 10 blwyddyn wedi mynd nawr. A wedi dysgu lot. Mae'r hen hanes yn y teulu o arddangos gyda chi rhwng y cyffylau, y ceris, y syffogs a phopeth. Mae'n y gwad, ydw e? Ydy, ni bod yn siowan rhwng popeth o fein. Mae'n neis bod ni gallu ymlaen nawr a neud rhywbeth wahanol. Ond pam wyt ti yn parhau yn ôl o flwyddyn i flwyddyn i arddangos? Mae lot o waith. O, mae fe. Lot o waith. Stress, ond a fe werth yn dwi. Yn glei. A bod yma ni, y cylch yma'n llawn o enillwyr. Pobl sydd wedi cyrraedd y brig dros yr wythnos diwethaf yma. Mae wedi bod yn sioe o hanner. Y safon unwaith eto wedi bod yn dda. O, edwedig. Special. Ar y teg. Ni'n gweld yr enillwyr yn dod mlaen. A nawr dyma ni y ddafad fynydd Gymreig. Mae'r ein bach yn wahanol i beth chi'n cadw adre. Mae'r un rhain bach yr un. A mae'n neis bod yr enillwyr yn cael un tro arall arni i'r ddangos beth maen nhw wedi gwneud heddi. A pawb gallu gweld nawr beth sydd wedi ennill popeth. A mae yna dipyn o bobl yn y cylch, o bob oed, a lot o ieuenctid. Oes, mae'n neis gweld o'r ifanc maen nhw'n mlaen a cario'r siowan o popeth yn ymlaen. Faint o oedran chi'n dechrau? Ti ar y frawd, Siôn? O, sa'n gwybod beth hwn i nawr. Mae'n bydd y sawl blwyddyn i'n mynd. Ar y frawd, rwy'n berniadu i'r tywyswyr ifanc eleni. Sut rath hwnna? Ydy, yn cefn joio lot. A wedyn dyma ni nawr, y ddafa fynydd di Cymreig. Will Workman yn dangos o ddafad. Mae'n rhaid smart, yn dyn nhw? O, ma nhw. Real, gawn dal y llygad. A sôn am tywyswyr ifanc, maen nhw'n boblogaidd iawn gyda reini. Ydyn, ma nhw. Ydyn. A wedyn ni'n gweld y torddi yn barod i ddod ymlaen. Aron Hemmings o Lanfynydd yn arddangos yr hwrdd, a fe wedi ennill y bryd yma y 2 flynedd diwethaf. O, ydy, chwarae teg. Faint o waith yw i baratoi dafod ar gyfer y cylch ystadlu? Mae ti'n meddwl mlaen, misof mlaen. Dwi'n dim just, so mae amser yn mynd a mae lot o waith wrth fi. Lle ti'n dechrau gyda'r syffog? Wel, blwyddyn cyn i beth i fod. Ond na, y trwy'r geir mae ti'n meddwl mlaen, sioi frenioliwr, le pryd ti moyn i'n smac on, so mae'n anodd i gael y timing yn iawn. A faint o waith trymo sydd? Faint amser mae'n cymryd i wneud un felly? O, i ffrw awr y ddwy. Gob un. A chi'n neud sawl gwaith a fe? Sawl gwaith, dim ia fi'n gwybod. Na, lot o waith dy ge. A nawr ni'n gweld y torwen yn camu mlaen. Y ddafad yma oedd o Aled Grwgot, Soffrwd Fam o Gwent. Ar y teg. A nhw hefyd wedi ennill yr adran y torwen. 4 allan o'r 6 mlynedd diwethaf. That's very good going, yn dwi? Mae yn nhw e. Safon dal ar y teg. Mae'n anodd i gael riban fan hyn yn y sioe. Yn ôl cadw wneud o hyd, mae fe'n good side. Ydy, chwarae teg. A wedyn Hugh Williams, Porth yr Yd, Shergar gyda'r balwen. A fe wedi ennill cwpan o frenhines eleni. A ydych chi wedi gwneud yna yn y gorffennol gyda'r cyffylau neu rhywbeth? Do, gyda'r section C type. A pryd oedd hwn? 2 flynedd yn ôl. Mae hwnna yn dipyn o beth ennill cwpan o frenhines. Chwarae teg. Wel, dyna ni. O gylch y defaid, dwi'n meddwl, chwarae teg. Arddangosfa anhygol fan hyn. Ac yma ni o gofio, mae hwn yn ddiwedd yr wythnos hefyd. Mae'r defaid yma wrthius. Ydyn, ar y teg. Wythnos gyfan, nhw'n paratoi ag arddangos ag ati. Mae'n amser hir iddyn nhw. Ydyn, mae'n fod yn diffydd dwym. Yn wedi hefyd, mae'n real dwym ar nhw. Ond y stiwardiad wedi bod yn ddoeth iawn, ydyn nhw. Ydyn. Dim ond cadw nhw mas yn y cylch pan mae'n rhaid iddyn nhw. Ar y teg. Oedd yna ni, diolch yn fawr i ti, Dafydd. Dim problem. Siwrne saff adre i ti. Cyn i rhaid ti gysgu am ryw wythnos sydd dros popeth. I rhaid. Diolch yn fawr i ti.